Saib na, seb nej leej twg pom muaj tus nyiam thiab. Tus nyuj no yog ib tug nyuj loj, me nyuam nyuj tseem mos xwb na, tab sis yog ib tug nyuj loj kawg nkaus na. Nyuj no yog pub kom cia tus nyuj kom muaj hnub nyoog li 6 xyoo 7 xyoo na. Tus nyuj no yog nyuj phab phej ib na, ua qhov loj xwb na. Loj thiab zoo nkauj kawg zoo li no xwb, tab sis peb muab tso nrau ob peb zaug no peb saib txawj kub kawg nkaus na. Tab yog yeej yuav tus nqi siab tsawv los thiab. Nej leej twg ho nyiam no los hu tuaj nug tau na. Yim nrab qaum los tes taw los kuj zoo kawg nkaus. Yim taub hau los kuj nyob siab siab na. Tus nyuj kub tuaj tau cuab cuab xis kawg nkaus. Thaum no nyiam yug nyuj kawg lawm nej saib. Tus no thiab kuv mam coj nej mus saib ib tug pem no. Tus no na, ib tug nyuj kub zoo kawg nkaus tab me nyuam nyuj mos mos xwb thiab. Hnub nyoog ntshe tsuas muaj li yog 5 xyoos ntawd xwb na. Nyuam qhuav coj los tu no xwb, nyiam sib nraus kawg, nraus txawj kub kawg thiab no na. Nej leej twg xoom cai yog tias txaus siab nyiam no los hu rau kuv tus xov tooj ntawm tes los tau, tus xov tooj yog 5567596 yog teeb tob. Txawm yog me nyuam nyuj me xwb tab sis lawv muab coj mus nrau xob ua si tias tus no txawj kub kawg. Kub yog ob dos thiab ob nti lawm na. Saib li no xwb kuv mam li coj nej mus saib dua lwm tus. Tus tom no yog tus kwv tus. Tib co me nyuam nyuj me xwb na. Tus zoo li no tab sis nqa qhov muag zoo kawg kiag no yog thiaj li yuav tus nqi siab kawg nkaus los thiab na. Tab sis me nyuam nyuj me me xwb, tus nyuj kuj yog cov nyuj pha nrab xwb. Yog nej leej twg nyiam cov nyuj nrau nqa qhov muag no, tus no nrau ntswj zoo kawg no na. Thaum twg muaj sij hawm lawv tso nrau kuv mam thaij pub rau nej saib na. Ho cov nyuam nyuj luaj li no xwb lawv ntshai tas na.